Dangdalori lamnani thangai feram kusuk jagai thimorajak bisidok chibao moni khoroksa chakrajak mung Surnobala Debnath pati mungni yagulo bishalgor sakapnago tubui phaika bono nokni borokrok pati mung bishalgor tharani Chorilam Moddopara amchayo Srangsaldi poro Chorilam Moddopara amchayo tukumani yagulo nokni Dandalori lammani thangmani bisidok chibao moni khoroksa chakrajak Piabari lammani dandalo ferang nagai tongmani saimaya wngmani bagui ji aitarni buduk tongmani yagulono ferang kusuk jagai hawak kalai thanga Surnobala Debnath mungoi o chakrajak pati mungni yagulo bishalgor sakamnogo tubui phaika bono nokni borokrok কি নাম হ্যাঁ কোন জায়গার বাড়ি কিভাবে গেছে কিভাবে কারেন্ট বাড়ি গেছে এখন কোন জায়গাতে আনছো কি করছে ডাক্তাররা Bureau Report Chini Khora